Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 15, mơ̆ng glông 9 truh pơ 17. Lơm anŭn Yêsu Khua pơhiăp laĭ tui anai: Kar hăng Ama khăp laih kơ Kâo, Kâo khăp laih kơ ƀing gih. Gih dŏ bĕ amăng pran khăp Kâo. Plă gih djă dŭm tơlơi Kâo pơtă, gih amra dŏ amăng pran khăp Kâo. Kar hăng Kâo djă laih mơ̆n dŭm tơlơi Ama Kâo pơtă, hăng Kâo dŏ amăng pran khăp Ñu. Dŭm tơlơi anŭn Kâo laĭ laih kơ gih, kiăng kơ tơlơi mơak Kâo dŏ ƀơi gih, hăng kiăng kơ tơlơi mơak gih jing bă blai. Anai tơlơi Kâo pơtă: Gih pơkhăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp laih kơ gih. Ƀu hmâo pran khăp hơget prŏng hloh kơ pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ jiăng ñu. Ƀing gih yơh jiăng Kâo, plă gih ngă tui tơlơi Kâo pơtă. Kâo ƀu iâu gih hlŭn dơ̆ng tah, yua kơ hlŭn ƀu thâo ôh bruă khua ñu ngă. Kâo iâu ƀing gih jiăng, yua kơ dŭm tơlơi Kâo hmư̆ laih mơ̆ng Ama, Kâo pơthâo brơi laih kơ gih. Ƀu djơ̆ ƀing gih ruah laih Kâo, samơ̆ Kâo ruah laih gih, hăng pơdŏ laih gih, kiăng kơ gih nao hăng đua đĭ boh, hăng boh troh gih dŏ, kiăng kơ hơget gih rơkâo mơ̆ng Ama amăng anăn Kâo, Ñu brơi kơ gih. Anai tơlơi Kâo pơtă kơ gih: Pơkhăp bĕ kơ tơdruă. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi hrơi Khua tal năm bơyan Paskha, Yêsu Khua hơdip glaĭ. Hăng kar hăng kâo laĭ laih, črăn 15 anai jing brơi ta glaĭ pơ anih ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč Yêsu Khua hlâo kơ Ñu nao djai yua kơ ƀing ta. Anih anai anŭn yôm biă mă, kơyua dah mơ̆ng anih anai Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta lu mơta. Ñu pioh lui brơi kơ ƀing ta lu mơta bruă hiam. Kar hăng Ñu rao tơkai brơi kơ ƀing ta. Ñu pơjing hĭ bruă hơduah bơni amăng drơi drah Ñu pô. Mơ̆ng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč anai, Ñu nao hăng djai yua kơ ƀing ta. Mơ̆ng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč anai, laih hơdip glaĭ, Ñu pơƀuh brơi kơ ƀing juăt tui Ñu. Mơ̆ng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč anai, Ñu amra tơbiă nao pơ čư̆ phŭn ôliu hăng đĭ pơ adai. Đĭ pơ adai. Amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč anai, lơm khul jơnum mơyang mơ̆ng blung pơtŭm pơƀut iâu laĭ hrŏm. Jua Adai trŭn rai. Amăng hrơi 50. Lĕ hrơi 50, yua kơ Yêsu Khua laih Ñu hơdip glaĭ, Ñu dŏ tŏm ƀing juăt tui Ñu 40 hrơi. Giŏng anŭn Ñu đĭ pơ adai. Či laĭ Ama Adai pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi glông kơ Ñu. Hăng gao mơ̆ng anŭn dơ̆ng 10 hrơi dơ̆ng, Yêsu Khua brơi Jua Adai trŭn rai hăng abih khul jơnum. Anŭn yơh, abih bang ƀing ta dưi tŭ laih Jua Adai. Anŭn yơh, amăng črăn anai ta phrâo pơđŏk, ta bơni kơ Yêsu Khua. Yua kơ Yêsu Khua laĭ Ñu khăp kơ ƀing ta kar hăng Ama Adai khăp kơ Ñu. Yôm biă mă yơh anŭn. Aka ƀu hmâo pô hlơi khăp kơ ƀing ta kar hăng Yêsu Khua. Laih dơ̆ng Yêsu Khua laĭ Ñu khăp kơ ƀing ta kar hăng Ama Adai khăp kơ ta. Tŭ kơ ta bơni hăng ta tui gưt kơ Ñu. Bơni kơ Yêsu Khua. Mah ƀu hlơi khăp kơ Kâo, hmâo Ih khăp kơ Kâo nanao. Hăng Ñu pơtă brơi kơ ƀing ta tơlơi Ñu kiăng kơ ƀing ta ka khăp kơ tơdruă ƀing ta kar hăng Ñu khăp kơ ta. Anŭn. Biă dah kiăng tui anŭn lĕ, kâo laĭ nanao, Ñu brơi Jua Ñu kơ ƀing ta. Kiăng kơ Jua Adai khăp amăng ta. Kar amăng hră Rôma črăn 5, glông 5 lĕ: Khua Yang Adai pơbă pran jua ta hăng pran jua Ñu kiăng khăp. Yua mơ̆ng Jua Adai Ñu brơi laih kơ ƀing ta. Anŭn yơh, yua mơ̆ng Jua Adai kah hmâo pran khăp. Ƀu hmâo Jua Adai, ƀu hmâo pran khăp ôh. Ta thâo laih, ta pô, ta ƀu thâo khăp ôh. Ƀôdah pran ta kiăng khăp ƀu djŏp djel ôh, kơƀah đơi. Ta ƀu thâo khăp kơ pô hlơi abih pran jua ta ôh, kar hăng Yêsu Khua khăp laih kơ ta. Yua anŭn yơh, Yêsu Khua brơi Jua Adai dŏ amăng ta. Kiăng kơ Jua Adai kiăng khăp amăng ta. Anŭn yơh ta dưi. Yua anŭn yơh ta iâu laĭ nanao. Rơkâo Jua Adai dŏ hăng ta. Jua Yêsu Khua, Jua Ama Adai dŏ hăng ta. Hăng brơi Ñu khăp, kiăng kơ ta khăp tui. Anŭn yơh, Jua Adai gum djru brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta thâo kiăng khăp kar hăng Yêsu Khua khăp laih kơ ƀing ta. Anŭn yơh lơ̆m hmâo Jua Adai, Jua kiăng khăp dŏ amăng ta, jing ta hmâo tơlơi mơak mơai. Ƀu hmâo Jua Adai dŏ hăng ta, hăng tơdah ta ƀu hmâo Jua Adai kiăng khăp amăng ta, pơpha brơi kơ ƀing ta pran khăp Ñu, ta ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Samơ̆ lơ̆m ta brơi Jua Adai khăp amăng ta, tơlơi mơak ta jing bă blai, kar hăng Yêsu Khua laĭ. Samơ̆ phŭn ñu jing brơi Yêsu Khua dŏ amăng ta, ngă Khua ta, brơi Jua Adai dŏ amăng ta, khăp amăng ta. Tui anŭn. Hăng lơ̆m hmâo pran khăp tui anŭn lĕ, jing anŭn, ta rơkâo hơget hơget anŭn jing hmâo mơtam yơh. Jing hmâo mơtam. Tơdruă pô thâo kiăng khăp tơdruă. Tơdruă pô khăp laih sĭt nik, ƀu hmâo tơlơi hơgĕt ôh, ñu hơngah, ñu brơi nanao, ñu pơpha nanao. Anŭn yơh jing anŭn, lơ̆m ta hmâo Jua Adai. Tơlơi anai ta rơkâo Yêsu Khua, ta rơkâo Jua Adai dŏ amăng ta nanao. Hăng ta ƀu jing hlŭn dơ̆ng tah, tơdruă pô kiăng khăp anŭn ƀu hmâo, ƀu djơ̆ jing hlŭn dơ̆ng tah. Ƀôdah ta dưi lĕ ăt jing hlŭn nĕ, samơ̆ jing hlŭn amăng pran kiăng khăp. Anŭn yơh ta luă gŭ kơ pô ta kiăng khăp. Ta hơ̆k mơak yua kơ dưi mă bruă brơi kơ pô ta kiăng khăp. Tơlơi hơgĕt ñu kiăng ta, ta ngă tui, ta ngă brơi. Anŭn yơh jing tơlơi mơak kơ ƀing ta dơ̆ng. Anŭn, amăng tơdruă pô kiăng khăp anŭn, tui anŭn yơh. Hăng Yêsu Khua laĭ: Ƀu hmâo pran khăp hơgĕt prŏng hloh kơ pô pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ jiăng. Hăng ñu laĭ: Gih yơh jiăng kâo. Jiăng amăng tơlơi Jrai ta jing yôm biă mă. Arăng laĭ tlâo jiăng mah. Tlâo yua kơ hmâo drah. Hmâo drah. Hăng Yêsu Khua ta thâo laih, ñu hơ̆k drah ñu yua kơ ƀing ta laih. Hăng ñu yua drah ñu kiăng kơ ngă jiăng mah hăng ta. Kâo ƀu iâu gih hlŭn dơ̆ng tah, kâo iâu gih jiăng. Anŭn ñu laĭ. Hăng ñu pơƀuh amăng drah ñu pô. Yôm biă mă. Yua anŭn yơh ta čơkă bĕ drah ñu hăng drơi ñu nanao. Anŭn yơh, ƀu kiăng kơ ta hơdip, laih dơ̆ng kiăng kơ ta hmâo pran khăp, kiăng kơ ta dưi pơmơak brơi kơ Yêsu Khua, pô khăp kiăng kơ iâu ta jiăng ñu. Anŭn yơh. Kah hăng anŏ amăng bruă ngă dơyŏng, anŭn đa ngă pŭ ban, đa ngă jiăng mah. Ƀu hmâo kơđi ôh tơdruă ƀing anŭn. Ƀu hmâo kơđi tah. Lơ̆m Yêsu Khua laĭ ñu iâu ta jiăng, či laĭ ñu laĭ ƀu hmâo kơđi tah tơdruă ta hăng ñu. Mah hiư̆m pă. Yua anŭn yơh, lơ̆m kah hăng mơ̆ng đưm dih, arăng laĭ lơ̆m ngă jiăng mah ƀu hmâo kơđi tah. Hlơi kah hăng ƀrưh kơ bruă jiăng mah anŭn, anŭn yơh hmâo kơđi. Đĭ pơ čư̆ grơ̆ čoh, trŭn pơ ia bia čoh. Ƀu hmâo jơlan hơdip ôh kơ ƀing pô tui anŭn. Samơ̆ anai anŭn Yêsu Khua ñu iâu ta jiăng, či laĭ ñu ƀu sem kơđi kơ ta ôh, ñu tơdruă ta hăng ñu ƀu hmâo kơđi tah. Yua anŭn yơh ta dưi hơĭn hăng anŏ kơnang ƀơi Yêsu Khua. Ta tŭ kơ rơkâo Yêsu Khua, ta rơkâo nanao Yêsu Khua brơi Jua Ñu kơ ƀing ta, kiăng kơ Jua Adai kiăng khăp amăng ta, brơi ta dưi jing jiăng kơ Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn yơh, bơni kơ ƀing adơi ayŏng ta, bơni kơ abih bang.